Kali ini kita akan unboxing 3 buah jenis barang yang berbeda, tentu saja untuk dijadikan sebuah keyboard yang utuh. Apa saja barang yang akan kita unboxing? Biar gak panjang lebar, bumper dulu. Halo teman-teman, selamat datang di channel Keep in Touch bersama dengan saya Sebastian. Seperti biasa akan sharing mengenai keyboard dan juga peripheral terkait lainnya seperti mouse. Dan pada kesempatan kali ini kita akan unboxing 3 buah barang, yaitu sebuah keycap dari Akko, lalu ada switch dari Akko juga, dan sebuah keyboard dari Moonsgeek M1 V3. Bagaimana unboxingnya kita akan bahas pada video kali ini, dan nanti kita akan coba pasang-pasang juga, tapi mungkin kita akan bahas nanti di kesempatan berbeda ya. Dan kita akan review juga nanti setelah full build bagaimana performa dari keyboard satu ini M1 V3 dan dipasangkan dengan aksesoris-aksesoris keycap dan juga switchnya. Bagaimana nanti kita akan bahas pada video terpisah tentu saja. Dan kita mau thanks berat juga untuk Moonsgeek dan juga Akko untuk video unboxing kali ini. Semua link pembelian untuk ketiga barang ini saya taruh di kolom deskripsi di bawah buat kalian yang mungkin tertarik dengan salah satu barangnya. And without any further ado, kita langsung unboxing aja. Oke, barang pertama yang kita unboxing yaitu sebuah linear switch dari Akko. Di sini ada 45 piece ya. Gambaran depannya seperti ini. Ini gambarnya mirip Dracula yang warna merah, lalu agak coklat-coklat hitam gitu, dan bawahnya putih. Jadi ini adalah spesifikasinya untuk Akko Dracula dengan total travel 3,8 mm dan workforce 35 gram plus minus 5 GF. Gram force ya, atau apa ya? GF itu apa ya? Gram force ya. Di sini juga ada diagramnya ya, kalian bisa lihat aja langsung. And that's it ya. Kita langsung lihat aja dalamnya. Masih ada boxnya lagi ya. Keren banget di sini. Dan di sini adalah switchnya. Itu aja untuk isinya. Ini sama aja ya sebenarnya. Kita singkirkan dulu aja. Jadi ada 45 piece di satu boxnya. Ini adalah switchnya. Kita coba lihat satu ya. Ini switch 5 pin ya di sini ya. Dan suaranya seperti ini. Enak banget nih. Ringan juga nih kelihatannya. Mungkin kalian bisa dengar. That's it untuk Akko Dracula ini ya. Nanti kita akan coba juga untuk Anda pasangkan di keyboardnya ya. Tapi mungkin di next kesempatan selanjutnya. Untuk switchnya seperti itu. Oke, barang kedua yang mungkin juga akan menarik untuk saya pribadi, karena saya suka juga yang unyu-unyu ya. Jarang-jarang kan ada yang unyu-unyu ya untuk keycapnya ya. Dan ini adalah salah satu keycap yang unyu banget ya sebenarnya. Boon Wonderland, gambarannya di sini sudah terlihat. Ini bakpao gituan lah. Ya Boon lah mungkin. Ini gambar belakangnya seperti ini. Simple aja ya, nggak ada yang aneh-aneh di sini. Di bagian samping-sampingnya juga simple aja. Kita langsung lihat aja bentuknya seperti apa. Kenapa saya bilang unyu-unyu tadi. Di dalamnya ini juga ada inner box-nya ya. Tulisan Akko dan berwarna hitam seperti ini. Oke. Ada 2 tray dan ini salah satu tray-nya. Lucu banget untuk keycap-nya. Kalian bisa lihat juga di sini ya. Look how cute it is. Ini bentuknya gini ya, jadi kayak roti beneran gini ya. Jadi keycapnya yang tegak tajam di bagian ujung-ujungnya. Jadi lucu banget sih harusnya sih untuk keycap satu ini. Nanti kita akan pasang aja, kita akan lihat sama-sama bagaimana bentuknya setelah dipasangkan di keyboard. Oke. Di sini juga lengkap ya, ada keycap pullernya juga. Mantep banget sih harusnya untuk keycap satu ini. Oke, barang terakhir yang kita unboxing yaitu sebuah keyboard terbaru dari Moonsgeek M1 V3. Kita punya M1W ya, yang wireless itu, dan sekarang sudah ada M1 V3, jadi nggak perlu yang W lagi karena semuanya sudah di sini sudah ada, sudah triple connection juga ya di sini ya. Ini ada M1W ya, layout, horizon, bla bla bla. Ini gambaran dari keyboardnya. Innovation at your fingertips ya, that's it. Kita langsung buki aja ya. Kita slide. Dan mungkin ini akan menjadi keyboard pertama saya yang akan kita build, karena memang kita belum pernah build keyboard ya. Jadi ini this is the first time we will build this keyboard. Harusnya ini barebone sih.
Kita lihat aja sama-sama. Oke. Oke. Sebelumnya kita lihat ini dulu. Dapat apa aja nih di sini? Oke, ini ada screw ya di sini ya. Lalu di sini ada 3M untuk apa ya ini? Ini untuk apa ya? Mungkin kalau kalian tahu bisa tulis ya di kolom komentar di bawah ya. Di sini untuk gasket. Gasketnya ya itu harusnya. Oke, ini ada keycap puller ya. Ini ada untuk stepsnya mungkin ya, stepnya ya, step stabilizernya ya mungkin ya. Oke. Sini ada switch puller. Cable C ke E ini ya. Ada apa lagi? Sudahkah? Sudah. Dan di dalam sini tentu saja ada keyboardnya. Kita langsung lihat aja keyboardnya. Ini ada acrylic case seperti ini ya. Ada manual booknya di sini. M1 Way. Oke. Dua bahasa, nice. Dan that's it, kita coba lihat sedikit ya untuk keyboardnya ya. Oke, berikut adalah keyboardnya. Warnanya blue. Wow, keren banget. Tebal banget di sini ya. Tapi finishingnya kalian bisa lihat ya, agak-agak ada teksturnya gitu, tapi halus banget ya ini ya. Dan ini menurut saya juga lebih baik build-nya dibandingkan M1W yang pernah saya punya. Solid banget ya, walaupun nggak ada itunya, weight-nya ya. Coba ada weight-nya gitu kan, keren banget. Di sini juga sudah ada steps-nya sih, jadi tinggal pasang aja sebenarnya. That's it untuk keyboard satu ini ya. Aksesorisnya juga cukup lengkap ya. Di sini ada cable, switch puller, lalu ini QC pass mungkin ya. Ada untuk stabilizernya, lalu di sini ada gasketnya. Ini ada apa ini ya? Dan ada screw-nya juga. Di sini juga ada switch puller, keycap pullernya, dan juga manual book. That's it untuk unboxing kali ini. Oke, mungkin sekian dulu untuk unboxing ketiga barang ini. Kalau kalian suka, jangan lupa subscribe, nyalakan notifikasinya, serta berikan like juga ya. Dan jangan lupa tanggal 12 Oktober nanti ada meetup audio dan keyboard. Jadi buat kalian mungkin pecinta keyboard juga bisa tap in, bisa bantu ramaikan lah untuk acara tersebut. Karena tentu saja acaranya akan unik karena kolaborasi dari audio dan juga keyboard. Kita akan gathering bareng-bareng, kita akan sharing bareng-bareng, dan mendengar pendapat dari berbagai macam perspektif. Mungkin sekian dulu untuk unboxing kali ini. Saya Sebastian pamit undur diri and keep in touch.